genda hajya imbere umutore hajya imbere ndamubona ngaha genda hajya Usikiza kwa wapi? Unaweza kufanya test sasa. Ngoda kwekunda unamukame ama marenda yes you motor yitwa Niyibizi Ismaili Apolinari benshi muramuzi izatunga Niyibizi umugwizatunga Niyibizi Ismaili Apolinari niwe nyine imitahe yose ya Karawundi Ruwarara ko hariyo carte memoire Ismaili Apolinari akaba ari n'abagize imitahe aho basangiye umusanzu mu ruganda. Uruganda Crown Royal ni uruganda rugaragara ariko basanzwe rumaze kugaragara mu gihugu hose ariko icyicaro gikuru kiri mu Muyinga mu ntara ya Muyinga. Kamara urwo ruganda rumaze ruhora imyaka rwatangiye muci ryo muri imyiteguro yarwo 2018 rutangura gushyira mu bikorwa ibyo bintu muri 2019 rero urakora cyese uruganda rwitunganije neza. Muri make rero mu ruganda rukora drinks solutions ibyo kunywa harimo mu byo kunywa ibyangiye n'ibitambiye ukuvuga harimo rikazi harimo wine harimo na juice nk'uko mubibona hano biri dekorera amaso arabaha kugira ngo ibyishimo bibandanya mbanje nkasubiza ijambo nyakubahwa Maki urakoze. murakoze cyane arahejeje kubabwira kubyerekeye uruganda Crown Royal yababwiye ko ari uruganda rukorera mu ntara ya Muyinga rukaba rukora ibinyobwa bitandukanye nk'uko mwabibonye. Muri ibyo binyobwa hariho imivinyu, hariho amawisiki, hariho eka mbere n'amaji, kandi gushikisa twabamenyesha yuko atantara n'imwe igize Burundi utosangamo ibinyobwa bya Crown Royal. Nta komine n'imwe igize Burundi wosaba ikinyobwa cya Crown ngo ukibure. Hariho na cya kinyobwa karuhariwe abanyagisagara bakunda arico Burundi Waragi. Burundi Waragi
bisanzwe benshi bashobora kuba batari bazi ko gikorwa na Crown Royal ariko ni ikinyobwa gikorwa na Crown Royal. Nibaza ko mu bibazo abajournaliste baza kugenda babaza muraza kuronka inyishu yavyo kuko umuyobozi mukuru yungirije yajazananye n'abatekinisiye biwe kubyishira hamwe muraza kumenya byinshi. Reka ubu naho duha ijambo Sabi ijambo ry'uwo munsi bababwiye n'igituma babatumye murakoze. Barafise umu attaché de presse niwe. Ok, merci. Karibu. Ego murakoze cyane nitwa Delphine nkaba nje kuseruka mu kibanza cya Empire Avenue. Baje kubashimira kandi kubona mwatwitondeye mukitabira ubutumire bwacu kongera mukatwihanganira ku masaha yatugoye. Uno munsi rero twabatumiye kugira ngo dushire icete ku masezerano ari hagati ya Satbi hamwe na Crown Royal. Akaba ari collaboration ugukorana kuzoba guhagaze ku gutezanya imbere hagati y'abo bantu babiri. Reka mvuge Satbi hamwe na Crown Royal. Aha tuvuga yuko Satbi aho azoba ari hose ashobora kuzoba aserukira ibinyobwa canke imitobe imivinyo ya Crown Royal. N'ahari Crown Royal hose hakaboneka umuririmbyi Satbi. Ico akaba ari ikintu kinini cyane rwose twari twashimye kuryoherwana na mwebwe. Niko murakoze cyane. Munyemerere ndazi ko amasezerano ibintu byinshi biri muri contrat iri hagati ya Satbi na Crown Royal hariho ibiri confidentiel n'ibitari confidentiel kuri abo, ariko nyamukuru byoryohera abakunzi b'umuziki ndundi hamwe n'abajournaliste nuko iryo shirahamwe ryamwemereye ko ku mwaka rizoza riramufasha gusohora album igezweho hamwe na collabo zitari munsi ya 3 ku mwaka. Turumva ko hasigaye aho muririmbyi. Uwo muririmbyi nawe yarabemereye nuko brand yanyu ibinyobwa byanyu zoruhuka ata murundi numwe atabizi, haba ngaha mu Burundi canke mu karere aho bamaze gushinga imizi nka za Kenya, Tanzania n'ahandi. Ni byinshi bayaze, muzogenda murabona ihinduka ku muririmbyi, kandi mu minsi iza nyene tuzosubira tubatumeko aho kuko ishirahamwe ryaricaye riramaze gukorana n'abaririmbyi batari bake, riramaze gukorana mbese n'abajournaliste. Mu minsi yeze twarabatumyeko igihe twariko turakorana amasezerano na DJ Fanny kandi namubonye ngaha. Ubu twageze mu baririmbyi Satbi Ngunga kubw'ibikorwa byinshi byiwe afise n'akazi kamurindiriye katari gato. Iryo shirahamwe ryaramwemereye kumugurira imodoka shasha agiye kurosora mu birori byo kuyimushikiriza. Tuzosura tubatumeko mushure muze kudushigikira uno munsi. Rero nagira nsabe na Empire Avenue yose mbega ba Petro nabone tuzobamenya cyangwa mwasinya na Satbi wenyene. Ikibazo cya kane kuri Satbi ikibazo canje cya kane kuri Satbi
Sadbi n'umuririmbyi akomeye dufise mu gihugu mba naye ndabivuga ndabifitiye icemezo. Mbega Sadbi kugira yemere gusinya kontra na Crown Royal yoba yihweje iki mu gihe tuzi neza ko Sadbi ari umuririmbyi amaze gusinya amakontra menshi n'abandi mashirahamwe atandukanye. Ikibazo ca gatanu arico ca nyuma kuri Sadbi nyene kubera ko Sadbi n'umuririmbyi akomeye dufise mu gihugu. Sadbi tumufata mu baririmbyi batanu ba mbere bakora neza mu gihugu cy'u Burundi. Mbega kubera iki mutegeze mutubwira amafaranga Sadbi yoba yasinye muri Crown Royal mu gihe tuzi neza ko Sadbi ibintu byo gushira private igiciro cy'amafaranga yoba yasinye par exemple nka contract kanaka yoba sinishira hamwe mu gihe bitamurekurira kubera ko n'umuririmbyi akomeye. Tudukeneye kumenya ati mba Sadbi yasinye miliyoni 50 abandi baririmbyi bari hasi nabo babonye akarorero, ariko ntibizi kutubwira amafaranga Sadbi yashoboye gusinyira. Murakoze. Imbere yuko usubira gutanga mikoro y'ikibazo, ibibazo ntibiza kurenga 2 ku mujournaliste kubera ko amasaha araturega. Kimwe cyo kuri kote ya Sadbi canke Crown, ufise 2 bya Sadbi okay, ufise 2 bya Crown okay, mugani birenge 2. Merci beaucoup. Jennifer Arsene Ngabire cyane kuba ikiyabajije mugabo nari mumurira gatonya. Turamenyereye kenshi iyo havyutse ikibazo mu makontra nkaya niyo hasohoka ivyari binyegeje. Promoter kibazo cya mbere ati Crown igiye kuba management yayo mwamuhaye amahera angahe? Imiliyoni 900 800 zingahe? Jewe na Sadbi narakoze cyane imyaka myinshi, narabaye brand ambassador for music 20 millions 30 millions 40 sizo dukeneye kugira ngo muziki w'u Burundi utere imbere, dukeneye izirenze izo kabisa. Sasa mu gihe nzi neza icyo mushaka mwebwe, amarira yanyu abajournaliste, amarira y'abafana bati umuziki wacu kuri kutaba mpuzamakungu. Okay, ari gusaba 60 millions 80 millions kugira ngo mbe brand ambassador w'iki kinyobwa icyo ari cyo cyose kuri uno mwanya ni hejuru ya 80 millions, ariko nonante ndazifate ndazishyire mu muryango wanjye gusa, kandi ndi ngaha kugira ngo serukire igihugu, kugira ngo nzimye amarira y'abantu bamaze imyaka bavuga ngo umuziki wacu nutere imbere, nutere intambwe. Yego ndashobora kuyatora ayatwara mu rugo nkasangira na Mariam na Leila na mama n'umuryango na Kenzi tukiteza imbere. Umuziki w'u Burundi ni w'abarundi si uwanje jenyine. Rero ko tumaze imyaka twifuza ariko turonka aba investisseur mu muziki bashyiramo